Poi ka pasar hari kalimo puasa. Ka balai calua. Sabolon berangkek ka pasar dicolik ruangan iko baserak sado mode ka papoca. Nyo anak gadi wak main di siko takongo sambil menonton. Tapi dak mungkin lo iko dibowosin dulu do ku gado je wak poi ka pasar le kan. Wak matiin je TV go dulu langsung je wak poi ka pasar. Hari colik lah pukul 1:30 boleh tua. Kiro na nonda lo na dolo bakaluan le doa. Bakojen lo mangaluan na calua. Kecek pangoneng awak takonda lah wak kaluan kiro dicolik keluar lu nado le do. Sudah itu dipastiin kalau rumah awak olah bakunci. Kok boner pasar nang rumah awak wajib dikunci. Masuk jerang maliang wek ko. Nan pasti nan supik banon nan seorang go dak kena mau tinggal bagai do. Tapi dak bagai je do, ganti-ganti kawan dak wak kan. Bolon barangke mengamek-ngamek ke kamera cek lu tanda awak sedang mengonten. Langsung lo dikutik ondara sekali, dipencet lah tombol starter sekali, digas berjalan sekali. Nan upik banon wak go selalu sadar kamera. Tu dak kalah mau bagai lo wak manggas onda do lah tibo je wak di pasarnya yo rumah go dokok jo pasarnya. Nan pertama kali awak tuju tibo di pasar tu tompek orang manjual ikan. Mulo tompek orang manjual ikan lawi. Kiro ikan dak lo ado do. Cuman udang jo cumi je nan adonye. Laba pindah lo wak ka ikan aye tawa ko lewak boli je lah ikan nila go 1 kilo. Nan upik banon go mencoli ikan antara sonang jo takui. Tu kece etek na manjual ikan deh kok nio jo anak ikan bok lah untuk main anak di rumah kece. Sogan lo waktu kami tulak je. Nan ikan nila go 1 kilo gogonyo ompek 12.000. Tu dia agak ikan nila go kawak buek gulai kunyang. Tu wak boli je lah santan go 20.000 piti. Lah sudah memboli santan go tu wak gas lo onda kaujung. Tu nampak kerupuk warna-warni go tagayui. Tu wak boli lah sakawung gogonyo 10.000. Di saborang orang manjual kerupuk go nampak lo orang manjual tapai. Wak boli lo tapai 1 tungkui, wak boli lo buat tap 2 tungkui. Jadi kalau buat tap go kan 5.000 1 tungkui, wak boli 2 lah 10.000 tambah tapai 2.000 1 tungkui. Konai 20.000 di siko. Sabono tako dak do taniek bagai nak buat kolak ngodo, tapi ngapo kok wak boli je buat tap go dak, sedangkan santan aja dak do wak boli tako do. Lah itu je na wak boli ke pasarnya dia. Tu wak gas lo ondaro balik wak aran kapal lo ondaro ke rumah. Sadang di jalan anak gadi ke bakondaknya nak balanjo kece. Mungkin iko nan dicandu ne menui Jawa agak ngoda bisa balanjo tiok poi ke pasar. Tu wak tuin lah kondak calu. Balanjo 3.000 nye pikir lah molo tua. Kiro takone lo dak wak sampo apa je di rumah dak ado le doa di boli lo lah sampo sarenteng koa. Takone lo sabun pembasuh pinggan dak pulu ado de. Lah tabayi lo wak di siko 31.000 jolan-jolan jo anak gadi. Sudah itu langsung digas onda diaran kapal onda ke rumah le dak do bergonti le do. Lah itu je nang kami boli ke pasar takonya dia. Lah tibolo kami di rumah kami kamulelo ke dapur le.